Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli. Kupitirira kupasirani ma updates okhudzana ndi chisankho lero pa 16 September. Nkhani ina imene ili yokhuza kwambiri komanso yozizirisa nkhongono ndi imene yachitika ku Thyolo. Kumeneku Dr. Kabambe apeza information yonena kuti kuli presiding officer pa skulu imene avotera Kabambe amene anayuza nkhalamba ina kuti ivotere Chakwera. Popeza kuti nkhalamba iyi sinathe kuwerenga komanso simadziwa chizindikiro cha munthu amene amafuna kumuvotera. Iyeyu adauza a presiding officer nkuwauza kunena kuti ine ndikufuna ndivotere mtsogoleri wakale. Ndipo potchula mayina presiding officer anangofikira kutchula dzina la Chakwera. Pomachita kunena kuti Chakwerawo si mtsogoleri wakale. Ndipo Kabambe akufotokoza motere. Exercise our democratic right. Yosankha zitsogoleri kuyambira makasa ma MP ndi president amene tikumfuna dziko lina mayi tikufinyika tikulira mzambiri tsiku lake ndero zili ndi kwa ifa Malawi kusankha amene tifuna tisankhire kuti dziko lathu liyende motani kupita chitsogolo. Mmene ndabwera pano ndaona anthu ambiri amene ali mizera italiitali kudza panga chisankho chawo cha zitsogoleri awo. Ndayamikira kwambiri wonse amene akuvota tsiku la lero. Komano ineyo I've been disturbed here chifuna kuti ndamva kuti presiding officer apano akuwathandiza azigogo kumavotera Chakwera. Munthu wobwera munthu wachikulire kuti sindimatha kuona mulithandize ndifuna ndivotere president wakale. Ndiye presiding officer akumfunsa wakale wake ndani, ndiye akuti tamatchula mayinawo, ndiye akuyamba ndi Chakwera. Kumvoteresa munthu Chakwera amene president Chakwera si president wakale yayi. And it's quite disturbing with my presiding officers amapange zimenezo. We're going to take up this matter with MEC kuti anthu awo akapangitsira adzivoterera Chakwera, which is very very undemocratic and very very bad. So ife ndifokutodwa kwambiri ndi zimene presiding officer MEC tazimva panopa. Ndiye muzimva zimenezozo zizi tikuzinena za live pa Times. Kuteko ndikujambulira ne kunyumba kwanga ngati taxi. Ndikujambula za live pa television. Anu ma presiding officer kumavoteresa munthu wina akunena papa ndi Kabambe. Ya ndithu mmenemo ndi mmene adandaulira Dr. Kabambe nkhani yokhuzana ndi kumuvotesa munthu amene iyeyo sakumufuna. Zimenezi zikuchitika ndithu mutsiku la lero. Ndipo pali madando osiyanasiyana ambiri amene akhala akuperekedwa mutsiku la lero. Sizokhazi zina ndizonena kuti ku Blantyre makamaka chigawo chimenechi cha ku Blantyre zigawo zina ma station ena network ikuvuta kwambiri akuti yathawiratu kwambiri. Ndipo anthu enanso amadandaula zimenezi kunena kuti network yathawiratu kumeneko. Nde amapempha zomwe zikuchedwesa ntchito yovota. Nde uthenga ndi umeneko kuti ku Blantyre network sikugwira kumeneko. Komanso pali madando ena amene akuoneka kuti pali madera ena akuoneka kuti kukuvotesedwa ana achichepere ndithu kuwaona misinkhu yawo kumachita kuziwa zoti awa sanafike zaka 18. Tadikira ndikuoneseni chithunzi mwa zina zimene zikuchitika ku dziko kuno mtsiku la lero. Ya mutha kuona pamenepa kunena kuti chithunzi chimenechi ndi cha mwana wachichepere ndithu oti sanakwane zaka 18. Nde sitikudziwa kuti zimenezi zikuchitikiranji. Ndithu zimenezo ndi zina mwa zimene zikuchitika mtsikuli. Ya komano nkhani zonsezi zimene tikukambazi sizabwino. Tatenakale kunena kuti tiyeni tilole kuti chisankhochi chiyende bwinobwino mopanda kubera. Kodi anthu muchita kuwakakamiza kuti akuvotereni asakukufunani? Chifukwa ngati munthu ayesayesa njira zosiyanasiyana kuti
apezeke iyeyo ndi opambana kuti awine, ndekuti iyeyo asadachite bwino chifukwa chonena kuti akuchita kukakamiza kuti anthu awalamulire. Koma tiyeni tiasiye anthu asankhe mmene akufunira. Komanso pena amene amasokoneza sikuti ndi azisogoleri, pali ena amakhala masapota chabe amenenso akugwira ntchito koma yovotesa kumakhotesa mavotedwe zimene zisali zoyenera. Zimenezi zimayipisa mbiri ya azisogoleri amene ali azisogoleri azipani zimenezo. Nde nkutheka kuti izi si zimene atumidwa ndi a MCP kuti azipanga choncho, koma ndi zofuna za anthu amene ndi ma presiding office amene akupanga zimeneziwa. Nde zinthu zimenezi tiyeni tizipewe kuopa milandu, chifukwa chisankho chimene chikatha pakhale kuti pali malamulo amene amayenera kuti atsatidwe anthu ena akalakwa. Chisankho ndi cha lero lokha, koma moyo ngopitirira ukupitirira. Ndiye zimenezo ndi zimene timafuna tikuziwiseni padakali pano, ndipo tikasakasakaso nkhani zina zomwe zikuchitika kunjako tibwere nazo ndithu pano kuti muone ndi kumva nokha mmene zinthu zonsezi zikukhalira. Nde subscribe, comment, like, osalewanso kupanga share. Nde tatiyeni tikusiyeni mukuonera ka video aka kamene Tambala akumenyana kuzisankho, komanso Tambala wina amene wabwera kupanzira wa ovotera. Tiyeni tingofewesako mitu chabe kuti tizivota uku tikusangalala. Kajimanga iwe kwirao. Amuru mara nene.